Tangan satu nampak. Yo, rancak ari eh. Yo, Mak, rancak ari eh. Oi, sanak. Apo, sanak? Giko, sanak. Kini ko, sanak, maleh awak di urang kampuang siko ko, sanak. Amak-amak kini ko tarutamo, sanak, kan. Woi, kawan, ndak buliah kayak tu ngecek tu. Woi, angan ni, aku lah. Batua jo tu mah. Amak-amak kini emang kayak tu mah. Sanak, lanjuiklah carito sanak tadi. Baa induak-induak di kampuang ko. Kayak ko, sanak, ah. Amak-amak zaman kini ko, sanak, ateh lah pado anak gadih kini lai, sanak. Sudah bajalan ka gadang-gadangan, kok bantuak centang parenang, sudah buruak iduiknyo lai tu. Batua jo tu mah. Alah tu mah, sanak. Alah, niang salah. Manga, wah. Alang. Ah, cek lai. Ah, cek lai. Tu mah contohnyo tu, ah. Kayo di sanak lah. Aku cang tadi. No, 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 no. Ndak ado, Tek, ndak ado, Tek. Ndak awak, Tek. Ndak awak, Tek. Weh, weh, nak aman, nak aman, amak ka depan, amak ka depan, nak aman. Gila, gila. Dua, tiga. Dua, sanak. Empat, tiga. Empat. Batua aja tu mah. Satu, dua, tiga. Weh, aneh, sanak. Mana lang?